Halo kawan-kawan, apa kabar semua? Hari ini saya nak kongsi satu cerita yang sangat dekat di hati saya. Sejak kecil lagi, saya selalu terfikir, apa sebenarnya tujuan hidup kita nih? Kenapa kita ada di dunia nih? Adakah kita lahir semata-mata untuk belajar, bekerja, kawin, ada anak, dan kemudian tunggu masa untuk pergi? Pikiran-pikiran macam ini selalu menghantui saya. Terutamanya bila waktu malam, masa kita sendirian dengan pikiran kita. Masa di sekolah, kita diajar untuk dapatkan keputusan yang cemerlang. SPM kena dapat A, masuk university kena dapat ijazah kelas pertama. Kenapa? Supaya dapat kerja bagus. Bila dah dapat kerja bagus, kita kejar pangkat, kejar gaji besar. Kenapa? Supaya boleh beli rumah besar, kereta mewah, dan hidup selesa. Tapi persoalannya, adakah semua itu battle-battle? Bagi kita kebahagiaan yang kita cari? Saya lihat, ramai orang di sekeliling saya. Mereka ada segalanya, kerja yang hebat, keluarga yang bahagia, harta yang banyak. Tapi bila saya berbual dengan mereka, ramai yang mengaku rasa kosong di dalam. Mereka rasa macam ada sesuatu yang hilang, sesuatu yang tak dapat diisi oleh uang ringgit atau kejayaan duniawi. Mereka rasa macam hidup nih ibarat roda hamster, berlari tanpa henti, tapi tak sampai kemana-mana. Adakah Anda pernah rasa macam tuh? Perasaan kosong nih, kalau kita biarkan, ia sangat berbahaya. Ia boleh membawa kepada kemurungan, keresahan, dan macam-macam lagi masalah kesehatan mental. Kita mulai persoalkan setiap pilihan yang kita buat. Betul, aku pilih jalan hidup nih? Kalau aku buat benda lain dulu, adakah hidup aku akan lebih bahagia sekarang? Penyesalan mula datang silih berganti. Jadi, saya mula mencari jawaban. Saya baca banyak buku, saya dengar ceramah, saya berbual dengan orang-orang yang saya anggap bijaksana, dan saya mula faham sesuatu yang penting. Kebahagiaan dan ketenangan yang sebenar bukanlah datang dari apa yang kita miliki di luar, tapi apa yang kita ada di dalam. Ia datang dari hubungan kita dengan pencipta kita. Coba kita pikir sejenak, siapa yang ciptakan kita? Siapa yang bagi kita nafas setiap hari? Siapa yang bagi kita rezeki? Sudah tentu, Tuhan yang Maha Esa. Dia yang lebih tahu apa yang terbaik untuk kita, sebab Dia yang reka kita. Sama macam pengeluar telepon, Dialah yang paling tahu cara nak guna telepon TU dengan betul. Manual pengguna TU datang dari Dia. Begitu jugalah kita sebagai manusia. Manual hidup kita ada dalam panduan yang Dia turunkan. Apabila kita mula jauh dari Tuhan, hidup kita akan mula rasa tak tentu arah. Kita akan rasa kosong. Kenapa? Sebab fitrah kita, roh kita, memang diciptakan untuk sentiasa mengingatinya. Bila kita abaikan keperluan rohani ini, kita akan rasa gelisah, tak tenang, macam ada lubang dalam hati yang tak boleh ditampal dengan apapun. Harta, pangkat, hiburan, semua TU hanya penampal sementara. Sekejap ji rasa seronok, lepas tu rasa kosong tu datang balik, bahkan mungkin lebih teruk dari sebelumnya. Jadi, apa penyelesaiannya? Jalan penyelesaiannya adalah dengan kembali kepadanya. Mula perbaiki hubungan kita dengan Tuhan. Macam mana caranya? Mulakan dengan perkara asas, salat, Cuba. Jaga salat 5 waktu. Jangan buat salat itu macam satu beban. Tapi anggaplah ia sebagai satu sesi terapi. 5 kali sehari, kita ada peluang untuk report terus kepada CO, alam semesta nih. Kita boleh mengadu apa saja masalah kita. Kita boleh minta apa saja yang kita nak. Kita boleh berterima kasih atas segala nikmat yang Dia bagi. Masa kita sujud dalam sholat? Itulah saat kita paling dekat dengan Tuhan. Letakkan segala ego kita, segala masalah kita di atas sejadah. Menangislah sepuas-puasnya, mengadulah pada Dia. Percayalah, perasaan lega yang kita dapat selepas TU tak dapat digambarkan dengan kata-kata. Ia satu ketenangan yang tak boleh dibeli di mana-mana. Selain sholat, Cuba luangkan sedikit masa setiap hari untuk baca kitab suci. Contohnya Al-Quran, dan faham maknanya. Dalam TU, ada semua jawaban untuk persoalan hidup kita. Ia bukan sekadar buku cerita zaman dulu, tapi ia adalah surat cinta dari Tuhan untuk kita.
Ia adalah manual hidup kita. Bila kita baca dan faham, kita akan tahu tujuan kita hidup. Kita akan tahu apa yang betul dan apa yang salah. Hati kita akan jadi lebih tenang. Coba juga untuk sentiasa berzikir. Mengingati Tuhan dalam apa jua keadaan. Masa memandu, masa memasak, masa berjalan. Sebutlah nama-namanya yang indah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Zikir nih macam antivirus untuk hati kita. Ia akan bersihkan hati kita dari segala perasaan negatif, hasad dengki, marah, sedih yang berlebihan. Ia akan gantikan dengan rasa syukur, sabar, dan reda. Dan yang paling penting, sentiasa bersangka baik dengan Tuhan. Apa saja ujian yang datang, percayalah itu adalah tanda kasih sayang Dia pada kita. Mungkin Dia nak hapuskan dosa kita. Mungkin Dia nak naikkan darjat kita. Atau mungkin Dia nak bagi sesuatu yang lebih baik pada masa akan datang. Jangan pernah putus asa dengan rahmat Tuhan. Walau sebanyak manapun dosa kita, pintu taubatnya sentiasa terbuka luas. Proses untuk kembali ini mungkin tak mudah. Ia perlukan masa dan usaha yang berterusan. Akan ada hari kita rasa bersemangat, akan ada hari kita rasa down. Itu normal. Yang penting, jangan berhenti. Teruslah melangkah, walaupun selangkah demi selangkah. Cari kawan-kawan yang baik, yang boleh sama-sama ingatkan kita tentang kebaikan. Jauhi persekitaran yang boleh menarik kita kembali ke arah kelalaian. Ingatlah kawan-kawan, kita semua hanya musafir di dunia nih. Destinasi akhir kita adalah akhirat. Jangan sampai kita terlalu sibuk kejar fata morgana dunia, sampai kita lupa bekalan untuk perjalanan abadi kita. Kebahagiaan yang kita kari-kari selama ini sebenarnya sangat dekat. Ia ada dalam genggaman kita. Kuncinya adalah dengan kembali kepada pencipta kita, sumber segala ketenangan dan kebahagiaan. Saya harap perkongsian saya hari ini dapat bagi sedikit manfaat kepada Anda semua. Kalau Anda rasa video ini berguna, jangan lupa untuk tekan butang suka, kongsi dengan kawan-kawan Anda, dan yang paling penting, subscribe ke channel ini, supaya Anda tak terlepas video-video saya yang akan datang. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa.